Ipi le themkhat na sei u tin na. Mazal tov, tunia sam itanpi diu pa hi, Hebrew pao a chu Khalake kitin tin. Khalake chu hoiya pat a hung kiladoh ham iti ahile, Yaakov Avinu in, Rivka imeinu in, Yaakov Avinu koma, napa koma chen lang, na upa phatthei boh ding khelin, gakibuhsah in ati a chu, Yaakov in ipi asei ham iti ahile, ka upa hi mi hat, kei hi mi nop kahi ati chu. Bereshit bung 27, chang 11 na a chu na. Vehaya ish chalak ati chu. Kei hi ish chalak kahi bou e, mi nop kahi bou e, ka upa hi banga mi hat, hi banga atahsa tah, hi banga kei katahsa nem chu. Ipi ti hetkhen da ding ham, tia hi asei chu, ish chalak ati chu. Ish chalak anti hi, hiche chalak thucheng a pat a chu, ipa teu lah a jong, ipu pa teu lah a jong Yaakov Avinu hi Shalem kiti chu. Ima jouse a Shalem, achamkim ti ahi chu. Ima jouse a chamkim, perfect thet ti ahi chu. Mi perfect, ipu pa teu lah dinga perfect pen ti ahi chu. Ish Shalem chu na. Hitabanga chu, ama le aman, Avraham Avinu in ipi ti akiminvo ham, ama chu Pathen koma ipi ti kisei ham, Avraham Avinu in. Kei hi vutvai tabang bou kahi kiti chu na. Ipu pa teuvin sei khat anei soh kei uve chu. Sei khat anei soh kei lou uva, Yaakov in ipi asei ham, ish chalak kahi ti, akiti chu. Ama le ama ipi ti kiminvo ham, chalak tia kiminvo e chu. Hitia kiminvo ta ahile, ipu pa teu lah a achamkim pen, a perfect pen chu Yaakov Avinu hita. Chuti ahile tunia chapang sam itanpi diu pa jong hi, Yaakov Avinu bang chun hung chamkim hen lang, hung perfect hen ti deisahna a chu hiche pa hung guilhun theina dinga chu, Yaakov in athusei pa, thucheng mangcha a chu, Khalake ti pa kimangcha ahi chu. Hiche thucheng a pat a chu hung kila ahi chu. Hebrew pa samtan chu le Tisporet ahi chu. Jongle, hiche mitzvah pa geldoh hi, Yaakov geldohna dinga chu Khalake kitin tin. Hiche Khalake hi Ashkenazi ten jong Khalake ti tho chu. Absherin ti jong um a jongle Khalake chu adihtah pa hi a. Hiche Khalake pa chu hung kiladoh na hin tin. Ale hiche Nohagim ti le custom hin tin hiche hi. Halakha hilou. Ateitei jong hilou, bol teitei ngai jong hi dih lou. Midat Chasidut dungjuia kiche chu. Kabbalist ho dungjuia kiche hin tin. Kabbalist dungjuia kiche hita jeh a chu Kabbalist pa jui kit ji jong ngai. Langkhat kin a Purim khu Halakha hilou e chu langkhat na. Purim jong chu hoiya pat kiladoh ma ham. Kabbalist a kon kiladoh ma hi kinei chu Purim ho jong na. Hiche bang thim a chu Khalake jong hi Kabbalist a kon a Rabbi ten ana ladoh hin tin. Nohagim custom meimei. Hiche custom jong chu ipi ti kibol ham iti ahile. Abang khat loi chu Rabbi Shimon Bar Yochai lhan a gache loi um. Abang khat loi chu Shimon HaTzadik lhan a gache loi um. Abang khat chu Samuel Themgao lhan a gache loi um ahi chu. Ajeh um soh kei chu. Hiche lhan thum ho a kiche ho chu na. Hiche ho jouse vang chu isei chai man lou diu in tin. Isei chai uva ahile. Pung 7 lang peh le kichai diu, samtan ni phat ilap lou diu ta jeh a chu. Suchom gung katin. Hiche, tunia sam itan diu pa hi, Torah a dinga hoiya kijih am iti ahile, Chachamim ten ana ladohna pau chu na. Asunggil pa ladohna pau ti nei chu, kichen ta chu kisei lou e chu. Jongle hoiya ham, Vayikra bung 19, chang 27 na a kon a chu. Lo takifu pe'at roshchem, velo tashchitu pe'at zekanecha ti chu. Nasam u chu surround nabol lou diu, aban le nakhalhang u jong nasuhset lou diu ti chu. Khat chu taskifu tin tin, khat chu takifu ti chu. Takifu chu ipi ham, surround bol lou diu. Khat chu tashchitu chu ipi ham, lehashchit ti chu suhset ti nen, to destroy ti nei chu. Dehpang, khamul pa vo ding hiteng le, nasuhset lou diu kiti in tin, lo taskifu atin tin, chulai pa lo takifu ti chu, surround bol lou ding ti nei chu. Pe'at roshchem ti chu chu hi. Pe'at roshchem ti pa chu alim jong kan draw in tin. Hiche hi. A blue pa hi namu uva, pen blue a kajih pa hi na. Namu chu na che. A blue a kakai pa hi, bil chunga hi. A blue hi chulai kah sese hi tan phal lou hi chu. Machine a jong number 1 a tan thei ti chu. Zero a hithei lou. Number 1 a bou hithei, number 1 a pat a chunglam sese hithei, number 1 noi hithei lou hi chu. Hiche lai blue a kajihna kah sese hi na. Hiche pa, hiche kah sese hi, hiche hi mechak kiti chu, i mechak toh kijon sese tin, chulai sese tin hi chu. Chulai sese pa chu tan phal lou, na bil a keh khat toh. Nabil akeh khat jat toh, chulai sese pa chu, number one, machine a natan tah jongle number one a tan theilou, number one chung katina, number one nui katina, slicha, number one nui a tan theilou, tan phal lou. Chua chu, itan ding ahile, hoi pen chu. Eiman kitan thei ahile, machine a kitol kichai jing e, chu bona number one kibang ana. Kitan kichai chu, sama hairstyle ibol ahile, phangai lou e chu. Injo teng le achaina lang le, Rambam a kona in sei diu intin. Ti chu ol sei phot utin. Hiche pasuk a pat a chu hung kiladoh intin, chapang pa in. Hiche nikho teng le hin, ama dinga mitzvah masapen chu ipi ham tile, peah an hoi ding pa chu. Hoiya pat a ladoh kit ham, Tanhuma in. Midrash Tanhuma in hoiya pat a ladoh ham iti ahile, 3 shanim orla. Orla kum 3 ki-oi. Orla kum 3 kihoi a, ubashana harevi'it yihye kol priyo kadosh. Vayikra bung 19 chang 24 na a chu sei kit ahi chu. Parashat Kidushim ngen hi chu tua isei ho hi na. Samtan ding chungchang thu kisei nung hi Parashat Kidushim mama. Chazal te in Tanhuma, Midrash Tanhuma a chu an sei uva, Midrash Tanhuma Kidushim bung 14 na a chu. Midrash a. Kum 3 chen sa, thei jong chu kum 3 sung neh phal lou hi chu, dong ahi chu. Na neh ahile lhagao effect ahi chu. Ngolna hithei ahi chu. Hitabang chan a chu chapang jong hi kum 3 ahi chan uva hi khang dihset ahi ti chu. Hiche akhan dihset sung uva hi asampau chu hung kihoi, hung kihoi intin, hiche kum 3 jou teng le chun nan tan ahile asampa chu pilhing ahi ta chu, asampa jong. Asampa hi kum 3 masang sea pilhing lou intin, na tan kha ahile Kabbalist dungjuia chu athisan jong apot nom e ti, thisan ti ding ham hena, lhagao potna thei khat um e ti chu. Hiche chu Rabbi Eliyahu in, Rabbi Shmuel Eliyahu, Tzfat na Chief Rabbi pa hon na. Aman asiur a ipi ti asei em ti ahile, בשעה יש כוח, בשעה יש כוח חיות גדול ti chu. Sama hi hinna lhagao alou aloupi um ahi ti chu. Alen alen alou aloupi um ahi ti chu. Sama hi. Ahile chujeh a chu numeite in ipi jeh a sam ahoi u ham. Sam sao, numeite sam ipi jeh a sao chu um ham na. Numeiten sam akihoi sao a, pasal ten kihoi sao lou ahi chu na. Ipi jeh a numeiten sam ahoi sao chu um ham, aban le, asam ahoi sao jong, asam ahoi sao jong chu, kisui ros ka khu kit uve chu. Na. Hoi sao di thotho chu kisui ros jong khu da tong o. Ahilou le kisui ros na khu di thotho chu tan chom jing tong o. Ipi jeh ham ti chu Rabbi Shmuel in. Ipi jeh ham iti ahile numeite hin, leiset a hinna tamtah an puhlut ngai ahi ti chu. Hinna lhagao tamtah an puhlut ngai ahi jeh a chu sam akihoi sao ding, asam kihoi sao jong chu kisui ros abol kit ding. Kisui ros bol behseh lou a, asam chalai lah ho doh seh seh, anung lang ho doh, te hung doh ho chu chai jat nei ding ham vang kihei lou na, acha hung ping sun sun jong chu kidoh lah lah diu ti nei mei thei chu. Chano behseh lou diu ti nei chu. Aban le Hagaon Rabbi Eliezer in halakha, Penini halakha kiti ho. In tina che leu chun, Israeli ho in che leu chun, Penini halakha na mu soh kei diu chu lekhabu. Min a minthang jing. Hiche Penini halakha lekhabu a chu, Minhag Tisporet Haktanim Chalakeh kitin tin hiche chapter sunga chu asei. Kum 3 kihoipi a, akum 3 na teng kitanpi. Na, kum 3 kichaina teng le kitanpi chu. Kum 3 kichai ta chu na tua hi ma. Tuni alhin jo hi. Alhin na jo hi kit na. Abang khat loi chun ahile achaina teng le, akum 3 akichaina teng le, kum 4 ahung lhinna ding pa teng le, atan um kit nei chu. Tua chu le kum 3 alhin nang chu kho di hi a. Kum 4 na teng le chun. Akum 4 na teng le, theiga jong chu kum 3 sung neh phal lou hi, kum 4 na teng le, orla hung hi, neta revai hung hi chu. Neta revai chu ipi kiti am, ipi kibol ji am neta revai a chu. Jerusalem a kiputo a kilhatdoh ji chu, theng tho hi chu. Neta revai chu theng, atheng hi chu, thei theng hi chu. Kilhatdoh in tin jou teng le bou chun, akum 5 na teng le vang chu free tah a neh thei ta chu. Hiche a kona chu hilthei, halakha tamtah an jildoh uvin tin, i Rav teuvin, Chazal ten. Orla toh neta revai a kona jildoh thei chu, orla chu kum 3 hita, akum 3 na teng le sam na tan. Neta revai chu atheng tho hita, neta revai sunga chu apa in ahil de ti chu. Apao thei ta ahile, Torah tziva lanu Moshe Morasha Kehilat Yaakov. Hiche thucheng hi akam a aseidoh sah got de. Hiche chu masapen a hil masapen de. Chuteng le akum 5 na teng le free ahi ta jeh a chu, free a theiga neh thei hi ta jeh a chu, ipi bol, ipi lo ding ham chapang pa chu, Mishnah, Torah Mikra jilsah ding ta. Chamisha Chumshei Torah. Chamisha Chumshei Torah jilsah pat ding ta. Ahilchetna jao hih jongle, okay? Chamisha Chumshei Torah pa chu simsah phot ding, jilsah phot ta ding. A-okai puma, atamei puma, atamim puma sim, jilsah pat ding ta. Chuteng le, kum 5 jou, kum 10, kum 10 ahung hi teng le, kum 5 apat na, hitia chu ahin hil ding hin tin, kum 10 ahung hi teng le, Mishnah Torah ahil pat kit ding ta chu. Mishnah ahil pat kit ding ta. Kum 13, kum 13 jou teng, kum 13 ahung lhin teng le, mitzvah tahsa tah a, practical tah a bol ji. Practical tah a mitzvah ho ahil ding ta. Kum 15 teng le Talmud Torah, kum 18 teng le Chuppah hi ahi chu. Pirkei Avot a ijil chu na. Chuti banga chu, ichapa chu kum 5, kum 6, kum 7 geiya chu ipi jilsah ding ham tile, tua kasei banga chu, Torah Tzivah Lanu Moshe Morasha toh Kiryat Shema by heart sah ding. Apao thei tauva ahile. Ahile tun, Kiryat Shema jong hi poi apoimo in tin, Shema Israel jong hi, hiche hi Pathen gin ji pa chu hil ding tai ti chu. Kum 5 ahung hi uva pat a, kum 5, kum 6, kum 7 sunga hi Pathen gin ji pa hetlut peh ding na. Pathen gin ji pa hetlut peh ding. Houin a nanpui, nanpui jing a, uva ahile chimcha kit diu ve chu. Kum 13 ahung hi teng leu chimcha kit diu ve ta chu. Hinla chulai a hi ipi asei em tile Shulchan Aruch, Yoreh De'ah, Siman 245 na a chu. Ipi asei em tile, chapang chun halakha hi, mitzvah hijongle, ahi ding dol tah a bol thei tah ahile, apan chayav tai ti chu. Tun example a lulav chu. Lulav vei ji het tah chu chapang in. Kichepna aman talou, misutna ho vel, wow, chemjam tabanga gel talou. Na, chemjam tabanga gel talou a, mitzvah ahi tia gel thei ta mi ahi ta ahile, apan achohpi ngai tai ti chu. Shulchan Aruch, Yoreh De'ah, Siman 245 na chu. Aban le tzitzit jong. Tzitzit jong asil tah a, kitup tah a asil thei mi ahi tah le, apan tzitzit achohpi ding, asilsah pat ding tai ti chu. Bracha sei hih jongle. Na, net thim u chu na le. Tzitzit hong chu, le lulav hong chu kichepna ngaito talou chu chapang pa in. Chapang dang ho kapi tong a malkang hisah ding chu. Wa, ipi ta zero, ipi tiu ta ranger tiu ha. Four ranger ho tabang a kigel nalai chu. Chutabang chu hile vang chu chohpi nailou ding ti nei chu. Bracha sei thei le, asei thei tho lou. Bracha chu Hashem ti nalai ding chu. Mi chapang lunggel na het lou ve chu. Chapang lunggel chu lunggel a chemjam choi dan a kigel nalai ve chu. Choisah le chun. Ale, hiche a minhag hung kipat dan pa chu kahin sei hin tin. Hiche ho jouse a kona chu i Rabbi teuvin ahin jildoh uva, chapang pa jong chu kum 3 ahung hi a pat a chu Orla kichai ta, Orla hi sung pa kichai ta, Neta Revai ahung hi ta, Neta Revai dinmun pan phah ding hi phat na chu thengtho ta hi chu. Thengtho hi ta jeh a chu, mitzvah amasapen a, ipi mitzvah ham, ihil masapen chu, tua isei u, Vayikra bung 5 isei pau, sam sarong nabol lou diu ahi ti pa jong kihil pat ahi ta chu. Torah in, nasam u sarong nabol lou diu, al tashchifu pe'at roshchem ti chu. Pe'at chu, pe'ah hoi teitei di. Tun, chang, hun nanei ta chu, lou nanei ta chu. Lou bol mi kiti chun, mi genthei a dinga matana ijat um am? Torah a kisei dungjuia. Ipi ham? Ipi ham? Changkhai lah lou ding. Ipi pa ga sei tiu. Pe'ah, na. Number 1 a pe'ah, shechachah, bana ipi ham? Leket, na. Hicheng chu, hicheng thum chu um ahi chu. Shechachah chu ipi ham, nahaimil le, nalah talou di. Leket chu ipi ham, akitang lhalha chu, lou naga at pen a kitang lhalha chu, nakoi den di. Natah lhah sahsah chu, nakoi den di, tulai kitang lhalha chu. Ale, pe'ah chu ipi ham? Pe'ah chu ipi ham tia ahile, lou nabol peh chang na at pen a hi at lou a, aning khat, achum beh momo nakoi doh di ti nei chu. Chuchu pe'ah kiti chu. At lou a, mi genthei te hung va amon kiat diu ahi chu. At lou kah centimeter ijat ham kahepoi, meter ijat ham kah chu at lou a nakoi mong mong di tham, natham lo lou di ti nei chu. Chuchu pe'ah kiti chu. Changkhai pa chu hile, changkhai chom lou di ti pa chu, nakida lha, natah lhahsah pa chu hi a, shechachah chu hile, nahaimil pa chu hi a, Ipi a chu hile, donlou a nakoi mong mong, atlou a nakoi mong mong pa chu. Hitabang chan a chu hiche lai nalu chung pa hi, nabil jon sese pa, nabil chunga pat na, namechat kikah chu ahi, kah hi. Hiche tanlou a nakoi pa chu pea kiti ahi chu. Hiche mitzvah pa chu chapang kum 4 ahung hi toh kitoh, kum 3 ahung kichai toh kitoh a kihil ahi chu. Hiche ama dinga mitzvah masapen hi. Male chondan dungjuia hiche hi chondan hoi ahi ti chu Kabbalist hon. Rabbi Naftali Mirovsitz kiti pa in na, ama hi Kabbalist khat ahi chu. Aman asei ahile, hiche pa hin hashpaa tamtah anei ahi ti, Simson HaTzadik jong, Simson HaGibor jong chu na. Hi Simson HaGibor a pat a hung kiladoh ahi ti chu athusim jong hi. Ama hi anu oi sunga pat a Nazir mong mong jong hi a. Anun ahung, anvop a pat a hung pen a pat a asam hoi peh chu. Hiche jeh a kona chu Kabbalist te in sam a hin thahatna le hinna tamtah um e ati uve chu. Hiche jeh a chu. Langkhat kit na Rabbi Shimon Bar Yochai koma kiche lou jeh chu Rabbi Shimon Bar Yochai ache che uva ahile, neh di tamtah ichoi u ngai chu. Seuda eiho di seh seh hilou di. Amun a um ho dinga jong choipeh di. Eiho nunga mi gache hon jong adon phah ding chan geiya thil choi kit ngai chu. Ipi jeh ham thusim tamtah um ahi chu, nupa akicheng hon ahile kum 10 lang kicheng hon ta cha nei thei lou na. Akichen hon ni bang bang a mesiba abol kit hon a, cha, ahung khahdoh ahile ju kham ahung khahdoh le atepu pa in a nalum. Ajinu koma hoiya ka imut ham tile, kapa in a na um ahi ti chu. Ipi jeh a napa in a ka um o, ju nakham a na imut ding kona chu boinu, jinga pat a la kikhen ding tai. Insung hi nadei pen pen kilah in lang, napa in kijut jing tan nati banga chu kei jong insung a kadei pen lang kadei pen hi la kakilah na ahi. Ati a kinungche kit hon a kikhen thei chu um hon talou. Rabbi Shimon Bar Yochai koma che le, Rabbi Shimon Bar Yochai in, chuni a kipah tah a seuda nabol diu chu kadei jeh a kasei ahi ti chu. Chuti bang chu Rabbi Shimon Bar Yochai lhana hi seuda thupi tah mi igavah ahile, chanvo um ji chu. Hiche jeh a chu kibol ji hitin. Shimon HaTzadik chu hi ahile, ama khanga jong gollhang chapang khat hin. Gollhang melhoi tah, sam hoi a hoi jing, ama pan sam na kihoi chu. Kelching mi na hi chu. Hiche kel agachin tui a agadalut na ahile, alim kimu ahi chu. Asam hoi dan kimudoh phat na hi, akimudoh jou jou, ama le ama kiti mai ta, kihahsel tai chu. Tuni a pat Nazir kakisu ding. Lha 3 sung Nazir kakisu ding. Ka Nazir hina aphat kichai chai le kasam katan teitei ding, ti, ati in tin kihahsel ahi ta chu. Kihahsel in tin, cha lha 3 jou a Nazir akichai jou nunga hi asam gatan. Sam gatan na hi korban choi uve chu. Nazir te in, a Nazir kichai teng le korban choi ji uve chu. Hiche korban chu Shimon HaTzadik iti pa hi ama hi Kohen Gadol jong ahi chu. Shimon HaTzadik kiti pa hin adam sunga Nazir te korban kiti hi aneh kha lou ahi chu. Anehpi ngai mong mong lou. Ahivanga hiche gollhang pa chu anehpi ahi chu. Kadam sunga chu bou kaneh ding ati chu. Ipi jeh ham, ana doh ahi chu. Boi ipi jeh a tia Nazir nahi ham tile, aman khat pan a thusim sei ahi chu. Kasam ahoi dan kamudoh a pat a hi, kasam hi leiset thu a mang ngei ngei leng numei ijat kalhep doh jou ding, thilse lama kaman ngei ngei le kakhantou ding ati chu, thilse lama. Thilse lama kahung chuh sang kati a, Nazir kakisu ahi ati chu. Kasam katan teitei na dinga. Chuti ahile, hichan geiya, Yetzer Hara thil phalou, alhun ding deilou jeh a, hichan geiya, samtan na ding lunggel nanei a, Nazir nakisu a, korban nachoi ahile, ati a, anehpi chu. Chuti bang chu, Israel gamsung, Israel sunga hin nang tabang hung tam hen, tia hi phatthei naboh ahi chu, chutia anehpi chu. Chutia samtan na chungchang thu hung hi teng le, Shimon HaTzadik lhana kiche ji ahi chu. Samuel chu hi kit na ahile, Samuel amaho khanga hi, pasal hung peng ding in tin, chapa hung peng ding, ha chapa hung peng chu Samuel tia namin vo diu. Amapa chu themgao loupi pen hung hi ding ahi, tia hi bat kol na ging ahi chu leiset chunga hi. Ana ging in tin amaho khanga chu numei nao nei jouse, chapang, pasal nei jousen achateu Samuel ana phusoh kei uve chu. Chutia Samuel ana tamlou uve chu. Samuel Katan, Samuel Gadol, Samuel Aleph, Samuel B. Tamtah ana umlou ahi chu, Samuel ana tamlou ahi chu. Ahivang khatcha ana hi ji lou na. Hung let deu, hung let deu uva ahile Samuel dihtah pa kona kikangse deu deu ji uve ta chu. Ahivanga Hannah in achapa chu ipi jeh a Samuel tia aphu ham, amin vo ham tia ahile, Pathen in asei jeh a amin vo hilou in tin, Pathen in kangai, kataona nei ngaipeh a, kachapa jong Samuel, Pathen min put ahi. Ama hi Pathen a dinga kapehdoh mong mong ding ahi tia Pathen a dinga apehdoh ahi chu. Eli koma na. Apehdoh a, ama hi themgao lah dinga Aharon toh Mose, amani KG langkhat a kite hon ahile, chulanga Samuel changseh in alep jou e ati chu. Hichan geiya chu sang ahi chu, Samuel chu. Hitabang themgao ding chu, nupa, nu thu ngai, pa thu ngai, Samuel tabang chu chapang hung hiu hen, tin hia chu sam akitanpi ji chu ama lhan a chu. Shortcut a kan sei hin tin. Le tun, i bol diu dan chu hile themkhat neokhat hin sei katin, a custom um dan min, Kabbalist hon abol dan ho hin sei katin. Ipi ti hichi abol teng le ipi ti abol ji uvem ti pa chu na. Hichi hi, tuna i sei pau chu, lah vang ka lahdoh man ta hi, a name plate khat na hi, Emet thucheng kijih jin tin. Emet thucheng chu Tanakh chunga kikoi ji a. Tanakh chunga chu hichi Emet alphabet Aleph, Mem, Tav chunga chu khuiju kinu in tin. Hichi khuiju chapang pa in Aleph a pat na khuiju chu ala a li ding, Mem a pat na ala a li ding, Tav a pat na a li ding. Emet kiti hi koi seal ham, koi signature ham? Pathen signature hi chu. Pathen signature chu Emet hi chu. Emet ahi banga chu tuni nikho a pat na chapang na peyot hung kihoi a kipat na, na Torah hin jui ding pa thudih ngen hin chepi in lang, thudih ngen Pathen sign hin kaikhum ngen hung hin, tin hi chu. Hichi deisahna dinga chu khuiju kinusah a, kinehsah kit ahi chu. Ale, chujou teng le, i sim pet teng le hin, i chapang pa chu asam tanna dinga hi, amasapen a chulai hi, adeh apang a hi, chulai hi, tefillin in koina diu pa hi na. Tefillin an koina ding pa hi, chulai pa hi, kichepi in tin, chulai pa chu i chepi a ka dinga hile anung lang. Chulai tefillin umna mama anung lang pa hi. Chulai pa kichepi kit in tin. Chujou teng le chun mun dang dang, mun tin hung tan thei ta chu. Na tan mui thet di ti neilou, neocha khat na tan lou hun se nei chu. Adang chu samtan pan hoite na tanpi ta ve ta. Ale, hichi pa chu ataona chu hile injol hin choi nang katin. Print doh sa ka koi in tin. Polythene a chon jiu chu. Vui ngai di lou ta chu polythene a chon van na. Ajeh chu sam kiti jong hi. Sam kiti ho, kiti ho jong hi Kabbalist dungjui a, Rabbi te in, Zohar lekhabu a hu, gammang lah a bang, na tha ahile na chilsit khum in lang tui chap khum in ti ahi chu. Hichu hoiya pat a kijil da ham, gancha te nung jun a tha uva le lekhu te ti ahi chu. Mengchan jong, uichan jong, tha ahile lekhu ahi chu. Tulai a ho bang kahet hi a. Ale tun. As, nan ha choi hoi ne le. Jou teng le tun. Chapang pa chu sam hung kitanpi in, an in tan jou teng leu chun ipi kibol am iti ahile. Mi jousen, na, mipi ahung jouse chun i khut jet lam chet u. A khut jet lam chet u chapang pa khut chunga, lu chunga ngap uvin tin. Yevarchecha, Kohen te blessing pa ho na. Kohen te blessing pa a khu blessing abol jiu ahi ti chu. Tua atan masanga chu hile apan ki blessing ding ta chu. Shimcha apa ho na. Shimcha apa ho blessing bol ding in tin. Jou teng le Hamalach Hagoel. Chipa kisa in tin, jou teng le, Leshem khut kisei in tin. Hin jou tin ataona bu dungjuia china hoi tin na. Tua PDF a jong kan thot chu group a chu. Na mu uva. Ti chu hin tin ban le. Ban le, achaina teng le. Kuf Nun. Tehillim Kuf Nun, 150. Tehillim achaina penpen, Sam achaina penpen, Hallelujah, Hallelujah. Te sa ji pen ho na. Houin a, Sabbath ni teng le kisa ji pen ho. Hichi pen khu mipi jousen kisa khom, kisim khom in tin. Ti chu hin tin, aban le themkhat hin hap be ing katin. Tun, Rambam in akasei chu. Hichi mitzvah pa hi poimo behseh in tin. Rambam in ipi asei em ti ahile, lo ledamot lekomer. Milim semthu ho, lamkai pa, athempu pau mel toh kilo lou ding ahi ti chu. Ama melput, ama kisem dan a kisem lou ding. Chijeh a halakha in ipi asei em ti ahile, Juda te in songkhol asan toh, yellow a lou ding ti ve chu. Asan toh yellow. Ipi jeh ham asan chu hile Komer te form ahi chu. Nidang lai Komer te form. Yellow hi ahile kihoisahna langa chi kinei chu. Kilang van mipi lah a min yellow a le kilang dehset kinei chu chanua lou tin ahi chu. Chi chu hin tin, chutabang chan a chu Komer te toh kivon dan a kivon lou ding. Kichei dan a kichei lou ding. Hichu ipi ti kibol ji uvam. Gomer te hi ipi tin sam atan ji uvam ti chu. Nidang lai Gomer ten. Hoiya kijih am. Masechet Yevamot. Gemara Masechet Yevamot. Daf Hei Amud Alef na chu. Goy shemitgaleach, Gentile te in sam atan teng uleh sarang abol ji uve ati chu. Inja kasei banga chu. Chulai sese avo ji uva, achunglang pa avo ji lou. Tulai hairstyle. Khilani hon abol jing kei kho. Chulang sese mui thet intin, achunglang sese khul thet. Hiche chu Gomer te sam tan dan ahi ti chu. Rambam a jong, Rambam Sefer HaMitzvot kiti. Lo Ta'aseh 43 na a chu. 613 mitzvot aseina lah a Rambam in 43 na a chu. Ipi asei ham ti ahile, Gomer pa tabang chet ahitai ti chu. Hitabanga sam tan chu. Gomer pa ahitai, chu Avodah Zarah ahi ti chu. Hiche lim toh kimelpuna chu sam tan lou ding. Bale Mishnah Torah, Hilchot Avodat Kochavim kitina a jong kisei. Hilchot Avodat Kochavim 12, Halakha number 1 na. Hijeh chun isam itan teng le, hiche gelkhoh tinten ngai in isam kiti hi ima jouse hi chu. Lhagao tamtah ahin polut thei ti chu. Hinla mi khat toh chu Torah hetna het jing. Torah hetna chu la kale lamang het thei jing ta, het jing ta. Me jouse bahat jing, halakha jouse bahat jing. Ahivang anunchan, akhanchan, ahoi a hoi mo jing. Kholai a chele mi avo ahi chu. Mi jouse agaosap kit ahi chu. Hitia chu nunchan khanchan anei kit. A Torah hetna chu la chu lang peh gei kit. Ipi jeh ham ti chu hitabang mi chu. Ipi dia hitabang a chu um thei ham. Itia hile asam chulai avo mui jeh ahi ti chu. Peyot ahoi lou jeh. Peyot hoipa, asao a hoipa vang hile minhang ahi chu, chu custom mei mei bou chu. Asao a hoilou lai number one kalval a tan lou pa chu Torah ahi chu. Torah a kon ahi chu. Ipi ham, Me'ikar Hadin um intin. Chassidut um kit ve ta. Me'ikar Hadin dungjuia chu chulai hi number one noiya tan lou ding. Chulai sanga jong chulai hi chom jo lou ding tin ahi chu. Chulai hi sao jo teitei ding tin ahi chu tan ahile. Itan lou vang lah le tan lou a koi chu hoi kit intin themkhat a. Chulai chu itan vang lah ta le peyot pa vang chu hoi kha got mong mong lou, tan mui mong mong lou ding, number one noi val a tan lou ding tin ahi chu. Sam kihoi in lang sao val kit lou ding, sao val kit lou ding. Langkhat na chu chi na hoi pa chun, peyot nan hoipi pa chun, chapang pa chu, eiho chu, alin lang ho chu, le chun, akitan bong sa kitan block tai chu. Chi regesh kiti chu, feeling chi, i heart uva um pa hi feeling hi a, chi thinking hi chu. Chi lunggel intelligence hi chu. Chi feeling hi chu, na heart pa chu feeling hi chu. Love is blind ati ti hun het ma chi hi chu, love is blind chu. Love is blind chu, kingai hon lai chu blind ahi chu. Hung kichen hon teng le, neh ding um lou teng le, hiche pan man pat hi ta jeh chu, amit hung keu de ta chu. Chi chu hi chu. Hijeh chu feeling pa chu heart a um intin, hiche na feeling pa toh, lai na thinking pa, akibahna dinga, akijopmatna dinga chu, peyot kihoipi chu chapang chu. A peyot nan hoipi pa chu alang langa influence abol tu lele chu. Influence abol tu lele ahile, chulai a Torah hetna pa jong chu feeling a hung lut ding ahi, a feeling a hung lut teng le, umchan khanchan pha jong nei ding ahi chu. Hiche ding dei jeh a chu kibol ahi ti chu, peyot kihoipi chu na. Hichu hin dia vang chu ateitei vang hilou, ateitei vang chu hile, number one noiya tan lou ding vang chu ateitei. Asao ding vang chu hile ateitei hilou, ibol le chu hoi thil pha hi na. Hichan chu ngaphot u hitin, abana tamtah ibol ding um nalai jeh a chu, hichan chu ngaphot u hitin. Iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh peh hen lang, chapang pa jong Torah langa hung khangtou a, Torah langa i siu sei jouse u tabanga chu hinkho ahin man thei a, Torah langa le, a kehila hin kipasa, anu le apa hin kipasa, ahung hina dingin jong na. Pathen in Divrei Torah isei jal u nem, ei phattheiboh peh u hen lang. Man kit le, tua kasei banga chu pan ngal u hitin, okay. Apa in sidur bu hin kila hen lang. Phattheibohna, hichan chun i shiur pau jong pha na tau te na. Baruch Adonai leolam, amen, amen.